malalaman natin kung marunong ba tayong marunong? Potato. Oh, potato? Eggplant. Eggplant? Oy, eggplant. Bisaya pala ni. Sibuyas. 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 Balat sibuyas. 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 Kondol, patola. Bawang. Sibuyas. Ano ba yan? Sibuyas ba? Sibuyas. Sibuyas. Aban, sasabihin ko. Sibuyas. Seboyas. Seboyas. Sibuyas. Onion. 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 Eh, ano ka? Kung ayaw mo ng sibuyas, ayaw mo ng onion, ay ano ka? Bawang. Wala! Ay, sino nga? Ikaw talaga. Sibuyas, bawang. Bawang ka? Bawang ka? Cucumber. Oh, fairness. Carrots. Carrots. Carrot. Ay, nag-win. Pero hindi ako makamove on sa sibuyas. Naging bawang. Ano yun? Bawang ka? Bawang ka?